Que no pasa nada. Digo, si no, ya buscaremos un buzón, aunque sea de la casa. Sí, sí. ¿Y en Santa En Santa Úrsula, creo que no. Hola, campeón. Adiós. ¿Cómo estamos? Claro, pero si va a Australia, el otro tiene que tener también hijo. Vamos.
Van a salir por aquí. Cualquiera con carro, cualquiera va con carro. Saltaron de puerta. Oye, ya dije, vamos a ver bien anulada ahí. ¿Y ahora qué vamos a hacer? Vale, igualmente. Hasta luego, chicos. Gracias. Chicos, la entradita justo aquí detrás de la fila. Gracias. Oye, toma moreno. Aquí detrás, chicos. Gracias. Hasta luego. ¡Wow! Un beso. Para que se lo enviaron a los padres. Mira un caballo. Mira qué bonito. Un burro, ¿no? ¿Por dónde vamos? Pues nada. Mi madre en realidad es vergüenza. Normalmente no suele acompañar, porque ya llega, digamos, el punto de no retorno. Estamos por ahí y para sacarle la foto con Baltasar, que es su amigo. Vamos avanzando, por favor. Oye, el niño todavía no está. Ay, Dios, que niño, yo pensé que era muy pequeño. ¿Dónde está de ver? Le digo, mucho de